Ndikulandireni ku program yathu yapadera ine ndi Chisomo Nyirenda. Lero ndikhala ndikucheza ndi Ruth Mdala amene wachokera ku Integral amene ali ndithu anthu omwe amapanga ma products osiyanasiyana. Ndi Ruth lero akhala kuti fotokozera kuti ma products omwe a Integral amapanga ndi ati komanso kufunikira kwake kwa Malawi ndikutani. Nthawi zinanso timatha kukhala nacho chinthu koma usadziwa kagwiritsidwe ntchito kake. Ruth akhala pano kuti fotokozera kuti kodi ma products awo tingagwiritse ntchito bwanji pamene tili pakhomo komanso malo osiyanasiyana. Ndakulandira Ruth. Athokoza. Zikomo kwambiri. Ma products omwe tikuwaona kutsogolo kwathu ndi chani? Chabwino. Ku Integral timapanga ma products angapo kuchokera ku njere ya chamba. So padakali pano tili ndi ma products awiri. Okay. Iyi timaitchula kuti Hearty Hemp Shelled Seed. Okay. Ni njere ija yoti tangoyiphwanya ndikuichosa chakunja chakecho ndikutenga kanitedza kamene kamakhala mkatimo. Imene iyi ili ndi ma fatty acids. Okay. Amene ali omega 3 and omega 6. Amene kawiri amapezeka mu nsomba. Okay. Komano hemp ndi imodzi imene imatipasa a plant product imene imatipatsa that benefit ya omega 3 apart from nsomba. All right. Kusonyeza kuti kwa anthu amene sadya nsomba kapena kuthekera kupeza nsomba alibe akhoza kupeza omega 3 kapena omega 6 kuchokera mu shelled seeds. Okay. Yes. Mbali yakuno. Mbali yauko tili ndi protein powder. Protein powder ndi shelled seed timamufinya ndikuchotsamo mafuta. Tikachotsa mafuta kumatsala keki. Okay. Keki yo ndi imene timaigaya ndikupanga Powder. This protein powder. All right. Powder iyi amathandiza makamaka kwa anzathu amene amanyamula zitsulo. Anzathu aku gym. Amajowajowa. Amene onde kuti amathandizika because muli protein wambiri. Ena mathawu makagula ma protein powder, ma protein shakes, machani zokonza kale. Hemp-based protein powder. Hemp-based protein powder. All right. Zochokera ku mbewu. Ndotola anzathu amene sadya nyama. Protein wawo atha kumpeza kuchokera ku mbewu. Chabwino, tiyambire kuma shelled seeds. Nthawi zambiri Ruth ndinafotokoza kuti nditakukhala nacho chinthucho kapena kuthekera kogula nditakukhala nako komano kuti kagwiritsidwe ntchito kake ndingagwiritse ntchito bwanji ndikufuna kugula ma shelled seeds muli omega 3 ndi ma nutrients osiyanasiyana. How do I use this product kuti ndipange benefit thupi langa so liyende bwino komanso ndipange benefit to the maximum? All right. Shelled seed mene tikumonera. Tikamuyang'anisisa amatha kufanana ndi timati ma sesame seeds. Ma sesame seeds timayika pamwamba pa zinthu zimene tikubeka kaya maskono, ena amatawika pa bread, ena amatawika pa cake. Hemp shelled seed mutha kugwisa so ntchito yomweyo. Okay. Kupatula pamenepo hemp shelled seed mutha so kupanga roast mene akuonekera. Kumukazinga ndi mu frying pan ndikumadya kamuyika oven ndikudya. Mutha kudya so as raw as it is. Apapo amene alira apapo ndithu kutenga spoon bwinobwino ndikudya. Okay. Ndiza bwinobwinonso. So timayuza even zakudya as a garnish kwa azathu amene amapanga zophika. Timafuna tikongolese kachakudya kachakazooneka mwachilendo. You can use the shelled seed ndikupanga garnish. Okay. Utawuza so shelled seed kugwisa ntchito mu salads as well. Malo moika nuts ena matoweka nteza, cashew nuts. Ndikuyika mene munjamo, it will give you ma benefits ake chimozimozi munjira zonse zimene tafotokoza papazi. All right. On our setup, padakali pano timoyuza in a milkshake. Okay. Yes. So apart from wina milkshake, can it be added to, because I'm thinking of, can I add it to my porridge? Can I add it to mwina waforokoza za salad ndi zina zotero zinthu mwina zokumwaimwa kapena zofunika mixazi ndi zina zili zomwe tingapange add these seeds apart from mwina ma milkshake? Waforokoza bwino kwambiri locally kwa Malawi phala titha kuthira bwino. Okay. Phala lapya kutenga ndikuwaza pamwamba, phala mpunga, phala ngaiwa chimozimozi. Ndoti iyi mutha kuthira even the protein powder as I've said it's one product only that umutha chosa mafuta. Ndodo umu muli mafuta kuma ndochepa. Umumu ali mwambiri. Koma mutha kuphatikiza ndithu kuphala, kumpunga, chakudya china chili chonse basically amene amakonda ma nuts in any food mene matha kuyika nut. Iso mutha kuyika. Chimozimozi so nde kuti protein powder mene amagwirisira protein powder ora amugula mu shop wina mwake wakunja.
chimozimoziso uyagwira ntchito mufanana. Mwina kungosiyanako pang'ono kuti protein powder wathu samafuna kumutereka pamoto. Okay. So if you are adding kuchakudya china chake chikhale kuti chapya chazizirako mwina chazizirako pang'ono, now you are ready to eat. Pamenepo ndimutenge ndikuwaza ndikuphatikiza ndikudya. Okay. Yes. Chabwino. Ruth, unafotokoza kuti utionesa amene tingapange ma shelled seeds wakwaphatikiza ndi milkshake. Mwina utionese kuti nso amalawi aone kuti angapange motani asazasokoneze mwina asazaphonyese pena pake nde ino muonesese ndithu chidwi chanu yonse chikhale pamene Ruth akhala kuti onesa amene tingapangire add ma shelled seeds ku milkshake. Okay. Lero ndikuti tipanga a mango milkshake. Okay. Tiphatikizamo ma products athu awiri amene tachulawa amene ali the hearty hemp shelled seed komanso the protein powder. Ndi patsogolo pathu tili ndi the hearty hemp shelled seed amene tinamuyika mbale. Ndiye our protein powder timmasulaso timuyika mbale for easy measurements. Koma mutha kumatengera ngati muli ku nyumba mutha kumatengera momwemo, no problem. Okay. Koma for easy demonstration timuyika just a part of it in the bowl. Then tili ndi mango ena lokolowa. Mandabo oti mango ake sakwenera kukhala special. Season ya mango yafika. Ndiye mango, local mango, any other mango that you can find. Okay. Mutha kupanga so substitute ndi fruit ina iliyonse imene mumayikonda. Kaya ni nthochi, ma strawberry, any fruit mutha kuipanga substitute. All right. Then tili ndi ice cream. What flavors work best with? Munanena protein shake asaterekedwe pamoto. Ku ice cream we can also do with any flavor. You can do with any flavor. Okay. The flavor most mwina ikozopanga depending ndi fruit. Kuti fruit iyi imaendelana ndi flavor yake itiyo. Koma this is a vanilla ice cream. Komanso ndi optional because tikufuna kuti ka milkshake athu kakhaleko ka thick pang'ono. Okay, fine. Koma you can do without this. All right. Then tili ndi mkaka. Mkaka wenu. Osati soy milk iyai. Mkaka for amene samamwa wa daily you can even use soy milk. Achina almond milk zitakuteka. Okay, fine. Koma nkhani ndiyo kuti pakhale mkaka just to soften up kuti kakhale ka drink tofuna kuti tichimwe. Okay, then tili ndi blender yathu ndiye ma products iwa tiyayika mu blender. Okay, fine. Ena akhoza mafusa kuti akamatu cha sugar papa siti nachione kodi drink yathu imveka bwanji. Ikoma bwanji. Mango muli ka sugar. Komanso ice cream amene tugwisa ntchito muli sugar. Kwa malingana ndi kukonda kwa munthu. Sugar yo kuti atata kufuna wapezeka kufuna utire. Tira. Ena makonda honey zitheka. Mutha kuthira so. Ena makonda ba sweetener zitheka. Utha kuthira so sweetener wina aliyense. Okay, fine. Okay. Ne choyamba we add the tiphatikitimba tiyamba kaitayika mu mango kuti tiapange crush asanduke phala. All right. Okay. Ne pang'ono tiyamba kuphatikiza mu mkaka wathu. Taphwanya mango athu aja ndika mkaka pang'ono ndiye tiphatikizano the shelled seeds kenaka tiphatikizanso the protein powder. Okay. Serving yathu analemba pa packet pathu pamene packet ya product imafotokoza kuti tikuyenera panga serve motani. Okay. Yes. In this case we use 2 teaspoons of hemp shelled seed and another 2 teaspoons ya protein powder. Okay. Ndiye kuti ngati ntima teaspoon tiwiri akaka munthu utha kuthanako mwezi ukudya yetu. So panopa ndati ndikuphatikiza maspoon awiri hemp shelled seed. Okay. Ndikuphatikizaso maspoon awiri protein powder. These are teaspoons. Not tablespoons. Also, this is tablespoon. Komanso, it also depends ndi
amount ya ma products amene ukugwiritsa ntchito. Ife foti timangotatu tinayi tochepa lero ka make sure ikathu sokakhala kochepa nde sidufuna kuti zipange overwhelm the product. Okay, tikatero tipanganso blend. Tikapanga blend kenakano nthawi yoti tiphatikize ice cream. Komanso ndinkaka pang'ono kuti consistency ikhale ya maziko pang'ono kuti we should be able to drink. Ice cream ndayika ma tablespoons awiri koma mukuwaona kuti si andendende koma ndayika ma tablespoons awiri. Sugar just so obviously ice cream has a lot of sugar. Sugar alimu. Yeah. Mango mujaso ka sugar kalimu. Koma kwa amene amakonda ka sugar ndiyoti at this stage you can add the sweetener amene yakukhosi kwanu. Tiphatikizanso kankaka pang'ono. Kenaka tisakanize komaliza. Kodi tipange blend nthawi yaitali bwanji? It depends. Ndi ma fruit amene tinawo kuti tifuna ta crush motani. Ena amafuna kuti azitafunira, which means ukamapanga blend so upanga blend for a long time. Kwa amene amafuna kuti ikhalire totally small ndi kuti muilole kuti ipange blend kwa nthawi yaitali. Tikatere ndi kuti tamaliza. Pezani zinthu zachilengedwe za mphamvu kwambiri ndi Invegrow. Mafuta athu odzola a Nourishing Cosmetic Oil osakaniza ndi cannabis, lemongrass, oumitsa ndi kufewetsa khungu ndi tsitsi komanso zikhadabo mwatsopano. Broad Spectrum CBD Oil opezeka mu mlingo wa 600 mg ndi 300 mg amathandiza kuchepetsa nkhawa ndi kugona tulo labwino. Mutha kuusulumana ndi kupeza bwino ndi relaxation herbal tea wathu komanso kumva kuzuna kwenikweni ndi uchi wathu CBD hemp honey okometsa tea kapena kupaka pa buledi. Pezani mphamvu ndi culinary hemp seed oil, hemp protein powder komanso hearty hemp seeds opangidwa ndi zokometsera zofunikira ku moyo wa thanzi. Katundu wa Invegrow amasamalira thupi lathu komanso malingaliro chifukwa cha mphamvu ya cannabis. Katunduyu akupezeka m'mashopu onse otchuka m'Malawi muno. Invegrow ndi kampani yovomerezeka ndi bungwe la Cannabis Regulatory Authority of Malawi. Alright, so Ruth, ndekuti zikatere tamaliza milkshake yathu, who is able to drink milkshake ngati imene in terms of my age ranges ndi zina zotero? Milkshake yitu aliyense atha kudya. Kuyambira mwana amene achipatala anena kuti uyuyu wafika podya chakudya cha solid, milkshake yatha kudya. Okay. Yetu. Alright. Ndekuti kuyambira mwana mpaka na munthu wankulu. Anzathu amene akuvutika ndi ma digestion chani ndekuti zakudya zimene tikhoza kuwapangira zimene tikuzowa kuti muli zambiri za zimene zimafunikira nthupi mwa munthu ndoti milkshake ngati imeneyi can also help. Pamene panduta kuphatikiza omega 3 ma protein zonse fruit zili mmene mkaka ma benefits ankaka ndekuti alinso muti alinso mmene momo. Okay, can I actually try this? Yes, you can try it. Nimeleke review mesa. This is actually really nice. It's really nice. The sugar concentration is good. Anyways, everything. Alright, thank you so much. I'm sure kuti amalawi aphunzira kuti tingapange motani komanso zinthu zathu tingazipange motani kuyambira ma shelled seeds komanso ma protein shakes. Zinthu zina timangozidusa mu shop uli umbuli usakuzoti ndikatani nazo ndigule ndikatani nazo. So apa I'm sure kuti amalawi aonanso kuti kodi ma protein shake, ma protein powder komanso ma hemp shelled seeds ako Invegrow angagwiritse ntchito bwanji. Ndimeneso ndithu tamalizira program yathu kucheza ndi Ruth Mdala amene akutifotokozera ndithu ma products ako Invegrow. Lero timakamba za protein powder komanso hemp shelled seeds.
ndipo wationesa amene tingagwirisire zinthuzi makamaka popanga ad mu milkshake wathu. Ine ndi Chisomo Nyirenda, ndapitiriza ndikuonera Zodiac Television.